Risa sa mga ngirit kan 34 anyos sa si Raymond Valderrama kan barangay San Andres, Santo Domingo, Albay, ang kaugmahan na nabisita siya kan ako Bicol Party List as sinatawan pa nin wheelchair. Istorya kanina ni Raymond na si Nanay Adelaida, poon kan sa iyang ipinangaki si Raymond dai na ining kakayanan na maglakaw asin magtaram. Makulog man da sa buot alagad sa paglihis kan panahon, dit-dit niya nang naako ang kamugtakan ni Raymond. Dugang pa niya darakan pagtios dai niya nababakalan nin wheelchair si Raymond. Yun na, yung disabled talaga. Pagkatapos, minsan nagkailang siya ng sa baga. Nagkasakit siya sa baga. Pagkatapos yung dinatitir siya, yung UTI, nagkasakit siya. Pumayat na nga siya. Personal man na binisita asin hinatod ka na Bicol Party List ang libreng wheelchair sa 77 anyos sa si Lolo Cesar asin Lola Natividad kan Tabaco City. Sining man kay Nanay Crisanta kan parehong syudad na naoperahan sa bitis huli kan helang na diabetes. Ako nagurang sa tricycle. Ngunyan, inalian ako kay prangkisa dahil napipagamit ka mga pulis. Tabawal na sa senior citizen. Dinani, sukusog ko. Ano ang tulong kay Kapitan Joanes na sabi ko, mabiyang yung nanay ko ng ano ba yan? Wheelchair para gusto niya magsimba, ay dala ko sa simbahan. Salamat sa inyo nagtulong sa akin. Salamat sa nanay ko na tumulong kayo. Sinachat kapatid ko, Hermana, sana wheelchair ko. Gusto ko nang gumala. Palagi na lang ako nakahinga, nakaupo. Salamat sa staff kang ako Bicol Party List, lalo-lalo na kay Kapitan Ashley. Sa tugang po naghagad sponsor sa kay Kapitan Ashley sa ako Bicol Party List. Salamat na dakulaon. Dakulaon po yun sa muyang. Dakulaon na pasalamat sa kuya. Siring kadibang benepisyaryo, labi man ang kaugmahan ni Nanay Lorna, huli ta may magagamit naman siyang wheelchair, makalihis na maputulan manin walang bitis, huli man kan diabetes. Po ang pasasalamat ko sa ako Bicol Party List kay nagkaigwa po ning pag-asa gihapon ako mas kairog na po sa diyang tiil ko. Na na maka-ano po ako, makabulig-bulig man po ako sa sulod sa harong namon. Maski na lang po surusamhod na lamang, magsapna. Salamat po nun tabi. Sigun kay Tatay Darius, panibagong paglao man hatod kan wheelchair sa indang mag-agom. Mahal na mahal ko tabi. Tabi ko sa iya, tiwala lang sa Diyos. Kaya naman Salamat po nun pala sa ako Bicol dahil pa sa Indo kay nagkaigwa siya wheelchair. Pa-share ko siya. Lain na siya masyado may stress sa balay. Nanaumanin food packs sa Bicol Party List sa mga benepisyaryo. Partean inisyatibong ini sa programang Tabang sa Karahayan kan partido. Mientras tanto sa mga maabot na magkaigwan in wheelchair, pwede sir na magsurat sa Bicol Party List o makipagkoordinar sa municipal o city coordinators kan partido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.